Tehalö moroi ba zura 2 Korindo faza 8 ngawua 1 irugi 7. 2 Korindo faza 8 ngawua 1 irugi 7, imane taroma li Lowalangi, tahaogö wamondrondrongo da'ubaso. Ba lö ösa mabini'ö khömi, ya'ami ira talifusö, wa'ebua dödö Lowalangi andrö ni'oroma'önia ba mbanua Niha Keriso ba Makedonia misa. No oya wanandraigö fa'afökhö, ba no fahöna göi wa'omuso dödö. No numana sibai ira, ba no abölö wa'ahakhö dödö ralualua. Ndrege zi tola ira, lö mubini'ö, italu'i na'i zi tola fa'aohagölöra. No laforege wangandrö khöma ena'ö matehe khöra, awö göi ira ba halöŵö ba wanolo ni'amoni'ö andrö. Ba tenga ba nidönadönama andrö, botora lalulu khö Zo'aya ua, ba khöma dania me no omasi Lowalangi. Tobali mafarou dödö Dito andrö, ena'ö ifalua göi nifobörönia ba dolotolo andrö ba khömi göi. Ba me no fahöna khömi fefu hadia ia, he famati, ba he famahaö andrö, ba he fa'aboto ba dödö, ba he ngawalö wa'owölö'ölö fefu, ba he fa'omasini ndra'aga, ba ena'ö a'oi so khömi dolotolo andrö. Irugi da'ö daroma li Lowalangi, mangandrö ita. He Tua Yesu So'ayaga ba Lowalangi. He ndra'aga banuamö so gatanö fönau. Ba ide'ide ndra'aga ba wangalulu, omasi ndra'aga nifahaöu. Ehaogö dödöma Tua Yesu naha daroma limö. Fahaö ndra'aga, botokhi ba dödöma hadia zomasi'ö. Ena'ö ma'ila aboto ba dödöma ba mafalua ba wa'aurima si ero ma'ökhö. Ba döi Yesu Keriso So'aya ya'aga, no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso, mangandrö wa'ebolo dödö agak terlambat ma'ifu mege, börö pagi melayani ba gereja ONKP Jemaat Titesua ibadah pagi, dan cuaca göi ambö baga ma'ifu, sehingga agak terlambat marugi gosali andre. Aduh dödöma wa lö tobali taha-taha wa'owua-wua dödö ndra ama ina ba we'amöi ba wanono Lowalangi. Muso dödöda ma'ökhö andre, no itehegö khöda Lowalangi ba we'amöi fönania. Baŵa si so ita andre baŵa si siŵa. Na baŵa si siŵa ira ama ira ina, sindruhunia baŵa wa'owua-wua dödö khöda ya'ita niha Keriso si so ba Danö Niha. Hana, me ba baŵa si siŵa andre, inötö me ifaigi ita Lowalangi, ya'ita niha Danö Niha. Sindruhunia ira ama ira ina, Tanö Niha andre na tafaigi ba peta dunia, lö oroma. Lö oroma Danö Niha andre, hana no ide-ide sibai. Na ba dunia ma ba peta gulidanö fefu, lö oroma. Lö hadöi. Sehingga sindruhunia me da'ö tola manö lö mu'angeragö ita andre. Hana börö me lö oroma ba gotalua zebua. Me lafatenge zanuregu Turia Somuso Dödö ira tua moroi ba Geremani. Lö hadöi si masu ba gahe zurara Danö Niha. Hana lö la'ila Danö Niha. Awai ni'ilara banua sebua, ba Kalimantan, ba he göi ba Sumatera, secara khusus ba Tanah Batak. Ba da'ö no lafatenge ndra tua sanuriaigö taroma li Lowalangi, ira misionaris. Moroi ba sambua lembaga misi, tenia RMG. Na ba ginötö andre tenia UIM. RMG da'ö geluahania Rheinische Mission. Mission Gesellschaft. Sambua lembaga misi si möi manuriaigö taroma li Lowalangi moroi ba danö Geremani. Ira ama ira ina, hadia ine wa tola la'ila danö Niha andre? Hana wa tola omasi ira irege möi ira laturiaigö Duria Somuso Dödö? Ba danö Kalimantan alua wa'udusa, Perang Dayak. Ba ba da'ö oi labunu niha sagafu si'uli. Labunu ganuriaigö taroma li Lowalangi. Ira ama ira ina, ba danö Kalimantan urongo me möido ba da'ö, so sambua lewatö misionaris, kalau da'ö sedang berusaha ira wangazökhi lewatö da'ö. Lewatö da'ö sambua keluarga ndra misionaris, satu keluarga ama ina ba iraono, olakhökhö, ba no lako'o sambua lewatö. Da'ö wa ata'u ndra misionaris irege la'omoloi, termasuk Denninger. Ya'ia i'omoloi, itörö göfa ba irege larugi danö Banda. Moroi ba da'ö laŵa'ö khöra ena'ö möi ira ba Tanah Batak, ba wanolo Nommensen si no tohöna so ba da'ö ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö. Me irugi Tanah Padang, ba danö Banda, mofökhö wo'omonia. Me mofökhö wo'omonia, irege tebai latohugö wofanö, fa böi ira ba ginötö iada'e tola so pesawat, beberapa jam. Tetapi hadia zalua, toröi ira ba da'ö, ba memang fa'alumana fa'atosasa zalua khöra. Ba danö Banda me tahun 1855, falukha ia niha danö Niha, oya sibai ira ternyata ba da'ö. Ribuan. 1855. Bahkan sebelum da'ö, mohalöŵö ira ba kabu-kabu ba döi misa. Ba da'ö, ifamaha ia ba li danö Niha. Ba da'ö ibayagö idanö samösa ba alawe. Ba da'ö tumbu ba dödönia, iŵa'ö möido ufa'ema Turia Somuso Dödö ba danö Niha. I'andrö khö tuan ba Geremani, laŵa'ö khönia, "Böi ae ba da'ö. Ba da'ö ae ba Tanah Batak." Hadia danö Niha da'ö mege lö oroma ba peta. Ira ama ira ina, fa'omasi Lowalangi nösi gulidanö, tenga ha banua sebua zomasi ia, banua side'ide göi omasi ia. Ya'ita ba danö Niha göi omasi Lowalangi, irege ihalö gangetula Denninger, heŵa'ae lö labe'e wanolo khönia moroi ba danö Geremani, ihalö gangetula, möi ia ba danö Niha, möi ia manuriaigö Turia Somuso Dödö. 27 mbaŵa si siwa, 1855, irugi danö Niha Denninger. Da'ö wamane sindruhunia mbaŵa si siwa andre, bawa wa'obua-bua dödöda ya'ita niha Keriso ba danö Niha, hana, no ifaigi ita Lowalangi, no ihakhösi tödö ita Lowalangi, no ifatenge genoni-Nia Lowalangi, ba wanuriaigö khöda taroma li Lowalangi. Ira ama ira ina, na ta'era-erai 1865, iada'e 2023. Töra otu fakhe. No irugi danö Niha Turia Somuso Dödö. Ohahau sibai dödöda ba zi ma'ökhö andre ira ama ira ina, ba wanuno-nuno Lowalangi. Ohahau dödöda khöda ba wilayah Lasara Ono Ligu andre. Hezo so tafalua wanunö fangandrö, ba nomo he ba gosali andre. He ta'osara mongigö wanunö-nunö fangandrö föna Lowalangi. Tapi hadia zalua ba ginötö andre ira ama ira ina? Oya ndra talifusöda zi lö ahono dödö ba wamondrongo taroma li Lowalangi. Barusa tarongo ba daerah Padang. So wangandrö wa'owulo, wangandrö zamati. Lafofanö ira. Lö latehe owulo. Kebetulan niha Keriso, niha danö Niha. pendetania urongo ba dödöma Dohia. Si manö alua tarongo ta'ila ba berita-berita, hadia zalua ba daerah Medan, ba daerah Tanjung Morawa, ba beberapa daerah tanö bö'ö. Oya zi lö ahono dödö ba wanuno Lowalangi. Hana, börö me oya nasa zi lö samondrongo taroma li Lowalangi, zi lö aboto ba dödö wa no i'omasi'ö ira So'aya Yesu Keriso. Oya nasa, so ba zinunö mision khöda, wa oya Indonesia ba niha Sina lö haga. Me börö ta'urongo zinunö da'ö ba maigi-igi do, hadia wa oya Indonesia ba niha Sina lö haga. Dan ternyata atulö ira ama ira ina, wa oya niha Indonesia. Indonesia andre oya suku bangsa. Oya mbanua. Dan iada'e ira ama ira ina, no muhaogö mufareso, so 124 nasa suku-suku si lö hadöi niha Keriso. He na so niha Keriso paling 1 persen. Satu dua orang so ba da'ö. Tapi oya nasa zi lö wangi'ila, zi lö aboto ba dödö, wa no te'efa'ö ira moroi ba huku horö. Wa oya Indonesia ba niha Sina lö haga. No terlalu mufake ke no tobali ita niha Keriso. Gereja-gereja ba Danö Niha ira ama ira ina no musindro, börö me so zi möi manuriaigö taroma li Lowalangi. Si tobali angofula iada'e, hadia gereja-gereja ba Danö Niha göi no tafatenge zi möi mangombakha taroma li Lowalangi ba niha si lö manö samondrongo taroma li Lowalangi? Memang oya ita, oya ndra'aga zi no tobali fandrita ira ama ira ina, tapi hadia mangawuli ndra'aga ba wangombakha taroma li Lowalangi ba gotalua mbanua Niha Keriso zi no so wa'aboto ba dödö? Tetapi ba niha si lö saboto ba dödö, si lö samondrongo taroma li Lowalangi, ma si lö nasa nifatengeda. Gereja belum mengutus, hana, börö me gereja belum menjadi gereja yang bermisi. Belum menjadi gereja yang bermisi. Gereja YKB tahun da'a, visinya itu gereja yang melayani, tumbuh tangguh melayani. Walaupun si tobali angofula, hewisa ya indikasi tumbuh tangguh melayani? Apakah awena dania tobali ita gereja bermisi, na no tumbuh no tangguh ita, awena melayani ita? Ba zi mangkane belajar ita, moroi ba jemaat side'ide, jemaat si lumana, jemaat si tosasa, ya'ia banua Niha Keriso ba Makedonia. Ira ama ira ina, itutunö hewisa mbua wamati banua Niha Keriso ba Makedonia Faulo, itutunö ba banua Korintho. Hadia da'ö? Banua Niha Keriso ba Makedonia, no so ira ba wamati ba ba wa'aboto ba dödö, irege ya'ira ebua sibai khö wa'omasira nawöra. So tölu jemaat zi tobali duma-duma nifatunöda ba daroma li andre, ira ama ira ina. Si pertama jemaat Makedonia, si kedua jemaat Korintus, Korinto, ba si tölu jemaat Yerusalema, tenga Yerusalema kota si sababu moli'ö. Jemaat Makedonia, itutunö Faulo ba da'e, aboto ba dödöda, hewisa ira, ya'ia da'ö ba ngawua si dua ta'ila. No oya wanandraigö fa'afökhö, ba no fahöna göi wa'omuso dödö. No numana sibai ira, ba no abölö wa'ahakhö dödöra. No Iserang ira kerajaan Romawi. Hadia zalua? Terarau ira, tetandraigö wamatira. Banua Niha Keriso ba Yerusalema sebagian besar niha Yahudi si no tobali niha Keriso. Ba ya'ira so ba aboto ba dödöra, wa Yesu Keriso möi tou ba gulidanö, ha ba wangöhöli ya'ira. Na so zi tobali niha Keriso omasi ira ena'ö göi latörö zi mane wa'aniha Yahudi, artinya ena'ö ya'ira tobali ira göi niha Yahudi. Faulo niha Yahudi ia, ba hiza ba da'ö tobali ia sanuriaigö taroma li Lowalangi ba niha si tenga niha Yahudi. Hadia zalua ira ama ira ina, ba da'ö oya zi lö fao tödö ba lala halöŵö pelayanan nifalua Waulo. Ba hiza sa'atö afökhö khönia me irongo hadia zalua ba mbanua Niha Keriso si so ba Yerusalem. Si manö göi mbanua Niha Keriso si so ba Makedonia, ba da'ö ta'ila wa ndroto-ndroto Keriso andre ha sambua. Afökhö khöra, zafökhö khö nawöra. Me'e ira ba ze'e nawöra, omuso dödöra ba zomuso dödö nawöra. Heŵa'ae ba wa'anumanö so mbanua Niha Keriso ba Makedonia, me larongo zalua ba Yerusalema, afökhö khöra. Labe'e zi so khöra, maka niŵa'ö Faulo ba da'a, töra moroi ba nitötönara. Eluahania ira ama ira ina. Mungkin manö harapan Faulo, paling amai si tola labe'e ira jemaat da'a. Na amai tola gefe ia, paling ai da'ö zi mangoturini moroi ba jemaat da'a. Tapi ternyata, töra moroi ba da'ö. Da'ö nibe'enia duma-duma ba niha Keriso ba Korindro. Ira ama ira ina, banua Korindro banua si sökhi, banua si kayo, banua sebua. Hana börö banua ba daerah pelabuhan, daerah kota dekat pelabuhan. Oya niha si kayo. Ba oya göi niha Keriso si kayo. Heŵa'ae göi oya göi niha Keriso si numana. Hiza hadia zalua. Heŵa'ae kayo ira, ba lö edöna dödöra ba wanolo. No ambö ira ba wamalua ba wame'e tolo-tolo, me larongo wa'alumana ba wa'atosasa. Ira ama ira ina, da'ö zalua. Da'ö wa ibe'e khöra duma-duma Faulo andre. Mölö samabini'ö khönia ira talifusö, wa'ebua dödö Lowalangi andrö ni'oroma'önia ba mbanua Niha Keriso ba Makedonia misa. Ibe'e duma-duma hewisa mamati niha Keriso si so ba Makedonia. Niha Keriso si so ba Makedonia, afökhö khöra me larongo hadia zalua ba mbanua Niha Keriso si so ba Yerusalema. Ya'ira me no mamati ira, no so khöra dödö si mane tödö Yesu Keriso. Hadia nifalua Yesu Keriso ira ama ira ina? Me i'ila Yesu Keriso niha sato ba wa'alumanara ba wa'atosasara. Na tabaso ba zura Duria Somuso Dödö da'ö nisura Mataio, Mareko, Luka, Yohane. Ba oya sibai i'ombakha'ö ba da'ö. Ba ahakhö dödönia ira. Maka tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Bua wamatira ama ira ina, ya'ia da'ö so dödö safönu fa'omasi, dödö safönu fa'ahakhö dödö. Da'ö bua wamati. Afökhö khönia hadia ia zalua ba nawönia. Da'ö zamati. Samati tenga hadia ni'angeragönia, ya'ia da'ö hewisa ha si sambua organisasi, ha si sambua banua, ha si sambua jemaat. Tidak. Tapi irongo hadia ia zalua ba mbanua tanö bö'ö. Tara-tara na irongo zalua hadia zalua ba niha Keriso ba mbanua tanö bö'ö. So khönia wa'ahakhö dödö. Iada'e ira ama ira ina, kenyataan khöda ba soi Indonesia. samondrongo turia somuso dödö. Na mefalua penelitian ira ama ira ina, oya sibai khö suku bangsa, suku-suku ba Indonesia. 124 suku zi lö nasa niha Keriso. 124 suku soi zi lö aboto ba dödö Keriso. Erana bawa si siwa adalah bulan misi. Bawa ba wa'angerönusida ya'ita niha Keriso ba Danö Niha, hadia göi nifaluada? Me no tobali ita niha Keriso. Hadia göi no tumbu-tumbu ba dödöda, hewisa ena'ö tefazaewe daroma li Lowalangi andre? Ena'ö fefu soi a'oi larongo, hana, me da'ö gohitö dödö daroma li Lowalangi andre, ena'ö fefu soi ba gulidanö andre mangandrö ba mangalulu khö Lowalangi. Ena'ö fefu mbawa lasuno Zo'aya Yesu Keriso. Ba da'ö fo'ömöda fefu ya'ita salati, hewisa ena'ö alio teturia daroma li andre. Ba sabölö pentingnya, hewisa ena'ö tola ta'aurifagö. Hewisa ena'ö ta'aurifagö daroma li andre si no tarongo. Hadia nifaluada ira ama ira ina? Mungkin taŵa'ö dödöda ya'aga ba da'e jemaat side'ide. Hadia zi tola mafalua ba wanolu ba wanulefu daroma li Lowalangi? Ira ama ira ina, böi taŵa'ö dödöda si lumana ita. Böi taŵa'ö dödöda si tosasa ita. Hana, no ifahowu'ö ita Lowalangi. Ira ama ira ina, na tafaigi wa'aurida andre, so howu-howu Lowalangi ba wa'aurida andre, zi töra moroi ba harato. Hadia da'ö? So dangada, so gaheda, so mbawada. Tola tagunai mboto-mbotoda andre ba wangolo awöda. Tola tagunai mboto-mbotoda andre ba wangolo tödö nawöda. Tola tagunai mbawada andre ba wangandrö-ngandrö salahi nawöda. Tola ta'oguna'ö höröda andre ba wanuturu lala ba nawöda. Jadi, lö hadia alasan manumalö khöda, lö hadia si tola ufalua. So zi tola tafalua ira ama ira ina. Na tarongo hadia ia zalua, na tarongo wangara-ngara dalifusöda, tenga ha si'aikö niha Keriso. Irai tarongo hewö so alua wangara-ngara wa'atosasa wa'alumana ba zi sagörö gulidanö. Tola tafalua wanolo, hadia da'ö? Ya'ita tola tobali sangandrö-ngandrö salahi. Tola tobali ita pendoa. Ba wangandrö-ngandrö salahi amuria ita taroma li Lowalangi. Ira ama ira ina, fa'aboto ba dödöda. Oya sibai khö zanuriaigö taroma li Lowalangi ba zi sagörö ulidanö andre. Fanuriaigöra taroma li Lowalangi tenga si mane nifaluagu andre ma'ökhö. Ufake juba, no molakhömi u'andrö yaŵa mimbar. Ira ama ira ina, irai hadia nifaluara, si fao fa'atau ba fangizi-ngizi, la'ombakha'ö daroma li Lowalangi ba niha si lö samondrongo taroma li Lowalangi. La'ombakha'ö. Hadia no aboto ba dödöu wa no ihakhösi tödö ndra'ugö Lowalangi? Hadia no aboto ba dödöu wa no ihöli ndra'ugö So'aya Yesu Keriso? Coba bayangkan. Ya'odo mane ira ama ira ina, ya hadia pengalamangu ba da'ö. Da mangombakha ba niha si lö aboto ba dödö wa no i'omasi'ö ira Keriso. Tenga ha lö saoha wanuriaigö ira ama ira ina. Lö lafake juba, lö la'oroma'ö na niha Keriso ira. Lö la'oroma'ö gati-atira ba tandra röfa. Lö la'oroma'ö kalura ba tandra röfa. Kadang-kadang na'i, hewisa nifake niha si ba da'ö, da'ö nifake. Hadia da'e lö tola latutunö hewisa wa'omasi Keriso andrö. Ira ama ira ina, mungkin taŵa'ö dödöda, ba lö no ufalua da'ö. So zi tola tafalua ira ama. Hadia da'ö? Tobali ita sangandrö-ngandrö. Hadia nöheda ba wangandrö? Mangandrö ita salahi tanuru ede taroma li Lowalangi, ba gotalua niha si lö si faduhu tödö khö Lowalangi. Ta'ohe ira ba wangandrö, ena'ö itolo ira Lowalangi, ena'ö i'efa'ö ira moroi ba wa'abu dödö. Oya zi no murara'u ira, ira ama ira ina. Oya zi no labe'e ba gurunga ira. Si mane göi mangandrö ita ena'ö teboka dödö zamondrongo taroma li Lowalangi. Ira ama ira ina, sara walu önö lima ofeta duria somuso dödö ba Danö Niha. Aboto ba dödöda, ha'uga fakhe awena so nibayagö idanö ba Danö Niha? 25 fakhe. Luar biasa. Itu perjalanan yang panjang. 25 tahun baru ada yang dibaptis. Hana? Isura Deninö ba döi mane, börö wa'atebakha dödö Nono Niha. Zi tobali taha-taha ba lö labokai dödöra ba wanema'ö Turia Keriso. Börö wa'atebakha. Bisa nifotöi wa'atebakha. Aka kasar mai fu da'ö ro wa'atebakha. Hampir fagölö ira wa'olu-alu. Hana, na gato-to si'ai khö ndra tuada föna. Möi ira sabaga mongoloa. Hana, börö larongo labagi mbago. Labagi mbago, labagi talu-talu. Ah, so, mbago talu-talu. Möi ira ba talu. Mube mbago, möi ira ba talu, ba talu. Ala da'ö lama mofanö. Mofanö zi babagu. Lalu mata ni kalau tentu ada miföna, razaki ya da. No aefa ita moroi, no aefa ita moroi ba wa'atebakha. Amin. Amin. Tenga kefe nera-erada sai. Nera-erada ya da, hewisa ita auri mosoda. Memang sapenting kefe tangeraga ma'ifu. Tapi tenga bölö-bölö sibai ia. Oya bagi nata zangeraga hesa ayo kayo ia. Ayo. Solala sawa. Ira ama ira ina. Kita yang ngerti saya kelala sawa. Hana, lö atulö lala sawa. So tanya ginötönya baru lah bara. Ta'ala lo dengan terfe'e ba fatangisa bo. Awara tahigö hana nitahigö si mane zi nono nihalö, utahigö sibayagö, talifusö nagi. Utahigö do, no ingatgö. Ono wawa dan utahigö Pak Pendeta. Lö degu-degu. Ude-ude. Awara saya ona lö nirongo. Rongo-rongo so fatö gahe si sara. Böi ba ya fatö gahe. Böi. Ira ama ira ina. Da tabali'ö duma-dumada niha Keriso ba Makedonia. Heŵa'ae ba walumada so ira, heŵa'ae ba matosasa so ira. Lö tobali taha-tahara ba wanolo si numana tödö, ba wanolo si tosasa, hana, no aboto ba dödöra ba la'andrö saohagölö, heŵa'ae numana ndra'aga, heŵa'ae tosasa ndra'aga, ba ya'e wa'aurima andre nasa, no itehegö Lowalangi. Andrö zi penting, da'ö niha saohagölö. No itehegö Lowalangi, auri ita nasa irugi iada'e. So ba sinunö ba mako hore tadöfi, ba ba döfi si bohou. No itolo ita sa irugi iada'e. Hadia na fao ita ba Covid no me haba bo. Tuye fao ita ba tola tolo ita nasa saruno-runo ya'ia. No itehegö khöda nasa angau bölöda. Bölöda ila haba ara ginötöda. Ira ama ira ina, da tohugö ginötö si no itehegö Lowalangi andre. Ta'oroma'ö ba niha ba ya'ita niha Keriso. Ero so oroma da'ö. Oroma ba wamatida, oroma ba nifaluada, oroma ba wehededa, oroma ba wariawösada. Fariawösa satulö, fariawösa ni'amoni'ö. Fehededa fehede satulö tafalua ba nawöda. Fa'omasida fa'omasi satulö tafalua ba nawöda. Faduhu dödögu ira ama ira ina. Ba ya'ita, ba wa'aurida andre. Tobali göi duma-duma dania ba niha. Tobali duma-duma nafuri. Na mate ita andre dania ba ladunö-dunö ita. Ha amada da'ö samesa. Ha inada da'ö mesa, si mane da'a ia. Wa'aurinia tobali dela hobohobo. Faduhu dödögu ira ama ira ina. Ya'ita andre. Da'ö niröida ba wa'aurida. Töi si sökhi. Turia si sökhi. Hewisa wa'auri Niha Keriso, ya'oroma ba wa'aurida.